Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Vos di Boneiru 94.7 FM i di mes riba tur e medionan sosial i plataformanan ku nan ta transmitiendo. Esei ta hopi. Ta Facebook, di mes Radio FM, tambe Basila Chill, YouTube i awor tambe Kanal 74 di tal bo te den bo kas. Esei ta tremendo. Si, nos ta heve un tardi trobe, un tardi pa informa i konsientisá. Esei ta meta di nos programanan, esei meta ku nos ta bin ta kana pa un par di aña kaba pa sigui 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 informa i sigui sigui konsientisá. So kasi tur nos informashon ku nos ta duna ta basá riba partinan ku falta hopi hopi mes òf mihó basá nos no haña e tipo di informashon aki. Ni den nos edukashon, ni tampoko serka nos lidernan di nos komunidat, lidernan politikonan, tur e lidernan ku nos a konosé den nos kareranan, nos no haña tipo informashon aki ku nos ta proba kompartí, pasobra ta p'esei nos ta sigui hasié, pasobra tin un kuminsá un atraso tremendo. Riba e tereno aki, ta p'esei nos hoy bia tene si boso papia kasi over e mesun kos, e mesun kos si. Ta meskor ora bo bai skol, dia aden dia afó bo keda ap oog zeep muur buis te ora ku bo siña kita A B C. Of ta esei asina nan a kita te ora ku bo no por lubida nunka mas. Esei e mesun sistema nos tambe por bin ku e mensahe over di e kosnan aki pero ya no ta hasié den manera. Asini completo pero ta dor di ripiti of papia over de topiconan ei. Cada bia bo con tiki of cada bia algo a interesa bo, bo ta corda algo, entonces asina bo ta bo ta build up bo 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 informacion cu cu nan cu lo por yuda bo ora cu bin discusionnan dilanti of bin preguntanan dilanti of ora bo tende nan ta papiando over tal cos of lidernan lidernan na. Esun a papia publicamente nan, esun a papia publicamente nan tin permit di splica bo un ko casi mente cu bo tin kere nan, pero ora si bo tin informacion ora bo ta bo ta evalua locual cu nan a bisa bo cu locual cu abo a haya di otro banda. Tesey ta haci bo hende, tesey ta haci bo liber, tesey ta duna bo e posibilidadnan di por pensa pa bo mes, saca bo mes conclusion. I disdi pa bo mes, si e ta bon o ta malu, un ta nada, ta bo pensamentu, ta bo desishon, ta bo A bin na e pensamentu ku bo ta òf e opinion ku riba algu ta esei. Si nan bisa bo ta asina ke ta, asina ke e asina ke ta nan no puntra, nan no buska drechi, anto ku puntra nan a bira onsportief, si bo papia nan a bira onsportief, nifiká ku tin algu hopi robes tras e kos. P'esei nos ta sigui bin, sigui papia, sigui splika. Bon, awe nos tin. Un dicho di Roosevelt, Franklin Roosevelt, e ta bisa, No ta meta di gobièrnu pa wak pa solamente e interesnan di algun ta protehá, pero pa wak pa bienestar di tur. Tur otro ta konservá. Na mi opinion yama bienestar i derecho di tur otro ta ta konservá. Na mi repitié, no ta meta di gobièrnu pa wak pa solamente un grupito su nan interes legítimo ta protehá, pero pa wak pa bienestar i derecho di tur otro ta konservá. Esei ta casi menos bisa asina, bisa eh eh. Ta locual ta pasando cu nos islanan, Boneiru sigur. Un grupito, manera na proba yama asina, un grupito a haña cu Boneiru bira macha bon mes, bay macha dilanti mes. Tur cos a bira masha bon mes. No tin mas papia nada robes, malo. Un grupito, si e grupito cu tin interes, caminda interes nan a wordo proteha, sobranan por reclama te dia nan bay pero no bin por reclama publicamente sino nan interes nan wordo persigui tambe. Esey ta Roosevelt a bis'e, un taba bis'e, ta Franklin Roosevelt a bis'e. Ki men di esei ta kosnan ku ta poi nos para ketu i pensa ku no ta pa loko nos a papia, pasobra e kosnan aki ta den kuadro di lokual ku nos ta bin kuné stret bai dilanti kuné. Si awe tardi. Nos ta bai duna un relato kòrtiku di algun eventonan òf algun akshonnan òf algun kos ku nos a hasi òf den e luna ku a pasa riba nivel di nos bisa e lucha, si, nan yama e lucha, e trayektoria ku nos tin kanando. Internacionalmente a bai bek riba lista di territorionan sin propio gobernacion. Aynan nos a sigui cune e trayectoria stret stret, esey nos ta bezig cune of a tene full time, esey ta nos locual nos ta dedica tur full time na ne. Den cuadra tin cosnan of tin momentonan cu nos ta bai comparti y cu Oyentenan tambe ku prensa, pasobra nos ta ku un rato di prensa pa duna un par di momentonan ku nos ta tin e luna ku a pasa ei. I nos ta hasi den un forma di un komunikado. Mi ta lesa e komunikado despues mi bin eksplika over di e diferente partinan di dje, mi kere mas fásil. Si, e komunikado a bai ta ta bishitanan ku nos ta haña komo nos ke Boneiru bèk, si, nos na nos ofisina, nos tin un ofisina nos ta kompartí ku Bonaire Human Rights. Sede, sa e tur hende sa na unda ta mi kere, dilanti misa di playa, tin un bandera di Nashonnan Uní kologá einan, no tin e e logo òf òf e emblema di Bonaire Human Rights i nos ke Boneiru bèk ta operando p'e djainan huntu ku Bonaire Human Rights. Anto nos ta set bai atenshon di gruponan, di personanan, instansianan ku ta tambe ta buskando òf ta papiando òf ta kaminando prosesonan di derechonan humano, kosnan ku nan ke mira kambio riba dje, kosnan ku nan kere ku mester wòrdu atendé, tambe di mandatarionan di otro islanan ku tambe. ku ta bishitá nos, pasobra nan tambe ke sa kon ta bayendo ku nos. Boneiru di mes nan por papia, nan papia ku OPN, pero nan papia ku nos tambe komo organisashon. I djaina nos ta nos ta sigui wak kon nos ta sigui move dilanti. Bon, mi ta resa un komunikado, mi ta kier sa pasa un par di foto tambe un komunikadonan ei pa nan wak ku ta kosnan real nos a hasi. Bon, mi ta lesa. Resientemente señor Kees Lukaart, konosido outor i periodista hulandes a bishita Nos Kier Boneiru bek i Bonaire Human Rights su sede riba un mishon spesial i el a presentá dos regalo na nòmber di Fundashon Anton de Kom i di Black Archives di Hulanda. Anton de Kom ta un héroe di resistensia i ta e promé eskritor i aktivista antikolonial ku a lucha kontra skondementu, tapamentu, di historia i e ku a skibi promé deskripshon antikolonial di historia surinameño. Black Archives ta un organisashon renombá ku ta kolektá i archivá informashonnan di kultura i historia pretu. E buki, resientemente publiká na yüni Amsterdam i Historia di Sklabitut, a wòrdu mandá i presentá na nòmber di e organisashonnan aki pa nos i ta pa apresio i rekonosimentu di e trabounan ku nos ke Boneiru bèk a bin ta hasi durante añanan ku a pasa pa konsientisashon di e historia di sklabitut i tambe pa e konsenshi históriko. Señor Lucard a enfatisá i enkurashá nos ku nos tin tur nan sosten for Hulanda i pa ku pa nos keda hasi lokual ku nos ta hasiendo, no stòp, a bisa nos sigui hasi lokual bo ta hasiendo. Bo, mas despues den luna, nos ke Boneiru bèk i Bonaire Human Rights Organization a wòrdu bishitá tambe pa un delegashon di Greenpeace Hulanda ku a bin pa eksplorá e posibilidatnan pa Boneiru. Pa un Greenpeace hulandes den Caribe, en konekshon ku e menasa global di global warming. Den e reunion aki, señor Finis, nos ke Bonaire a aplaudí ku Greenpeace su promé kampaña internashonal tabata pa reskatá e pueblo Maori na Polinesia Franses. E pueblo Maori i islanan di Polinesia Franses a wòrdu poné bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní na 2013, ku ta mesun trayektoria ku nos ke Boneiru bèk ta kanando, trahando, kaminando pa e pueblo boneriano. Manera nos a ekspresá na delegashon ku e prioridat di e pueblo boneriano no ta direktamente al global warming ku lo por okurí riba un término largu, pero nos mayor menasa ta loke ta sosediendo desde dies dies dies. Ku destitushon, eradikashon di e pueblo boneiano, redusiendo, hasiendo e pueblo boneiano un minoria riba su mes isla i kita i kaba ku nan kultura, nos kultura i identidat pa medio di un kolonisashon di imigrashon i establesementu aki. Esei lo mester ta e promé kampaña pa Greenpeace pa e pueblo boneiano pa salba e boneianonan nativo. Bon, despues. Mas den luna, resientemente e reunion di IPCO, ku normalmente ta tuma lugá na un di e paisnan den Reino, sea ta Aruba, Kòrsou, Sint Maarten òf Hulanda, e aña aki pa motibu di covid a wòrdu tené na Boneiru. Durante e periodo aki nos ke Boneiru bèk i Bonaire Human Rights Organization a risibí bishita di kortesia di señor Endy Croes di Aruba, ku lo ta parti di e partido. Of di parti di gobierno di mep cu lo ta parti di parti di gobierno nobo di Aruba y cay sigur lo por bira minister. Den e reunion aki nos a informa señor Croes di e progreso di Bonaire su trayectoria di Nacionnan Uni y di e finalisacion di e investigacion di parti di un organisacion reconoci pa Nacionnan Uni riba e atrocidadnan y anexacion ilegal di parti di Hulanda. Señor Cruz a reasegurá i reenforsá nan kompromiso di parti Aruba di parti di apoyo na Nos Ke Boneiru bek su trayektoria pa Boneiru dirigí na komunidat internashonal i Nashonnan Uní. Na mesun tempu, durante IPCO nos haña bishita tambe di kortesia di señora Grisha Marten Heyliger ta di e Parlamento i Gobièrnu di Sint Maarten kaminda Ku e dos diferente trayektorianan di Nashonnan Uní, esun di Sint Maarten i esun di Boneiru, a wòrdu profundamente diskutí i ku Sint Maarten I Boneiru mester sostené otro den nan diferente trayektorianan. Kaminda ku Sint Maarten meskos ku Kòrsou i Aruba nan situashon ta diferente ku esun di Boneiru. Komo ku nan ta komo ku nan gobièrnu pa motibu di covid i problemanan ku presupuesto finansiero ku koho i komo ku nan ta paisnan outónomo den Reino i nan ta den statüt Nan a aserká Derechonan Humano Geneva su prosedura i mekanismo di keho via un abogado internashonal pa keha na e Asamblea di Eliminashon Rasial i Diskriminashon, CRD, i ku gruponan di trabou pa traha riba diskushonnan ku Hulanda komo ku Hulanda tin ku raportá kada kuater pa sinku aña riba su asuntunan rasial i diskriminashon na e komité di serd. Miéntras ku nos komo Boneiru tin un diferente trayektoria, Na nashon ani komo ku nos no ta un pais den Reino i no ta den statut, pero ilegalmente a wòrdu aneksá den konstitushon hulandes i nos no tin poder i no tin outonomia i nos situashon ta diferente ku e islanan kas. Nos tambe ta trahando ku konseheronan, ekspertonan internashonal i nashonnan i manera tabata e kaso ku Polinesia Franses pa wòrdu pone bèk riba e lista Nashonnan Uní i wòrdu direktamente protehá pa e Karta òf Charta di Nashonnan Uní Asamblea General. E Komité di Dekoloniashon C 24 ku tin e outoridat pa intervení i meskos tambe tin tur e otro organisashonnan i institushonnan di nashonnan por intervení direktamente i deal ku spesialmente asuntunan di outodeterminashon i propio gobernashon i lo tin anualmente revishon E raportahe di nos situashon na Asamblea General di Nashonnan Uní na lugá di kada kuater pa sinku aña via e sistema òf e parti di keho di CRD riba asuntunan di diskriminashon rasial. Pa Bonaire esaki lo ta e mion òf lo ta e úniko solushon na man pa medio di Nashonnan Uní Komité C24 ku ta spesialmente establesé pa yuda islanan manera nos ku ta e relashon ku podernan atministrativo kolonisadó manera Gran Bretania, Fransha i tambe Hulanda. Esei ta un komunikado di prensa pa informá ku nan mester bia boso a keda ketu òf no ta tin nada. No, hopi kos a pasa. Kos ta sigui move full speed. Esei nos un raportahe chikitu di par di movishonnan ku ta tin den e luna ku a pasa ei, e par di òf e temporada ku a pasa kòrtiki. Anto mi ke bai bèk riba dje pa duna un tiki, kuminsá un tiki mas informashon rònt di dje. Por ehèmpel, aki nos a ser rekonosí ku por ehèmpel Anton de Kom. Sofe Hulanda. Nan ta siguiendo nos movishonnan akinan, nan mira ku nos a hasi hopi pa por a trese e e diskushon òf trese e narativo manera nan yama den den bou di esunnan ku ta dominá kiko tin òf esunnan ku a pensa ku over di kiko tin wòrdu diskutí òf kiko ta e notisia kiko ta tur hende tin bira loko kore su tras pa e esaki ta pasa esei no ta pasa awor ta covid ta ta narativo moe bisa ta lokual tin papia over dje pero nos a durante tur e tempu nos a haña un manera pa sigui bin bek riba e historia sigui bin bek riba e parti di nos pasado ku ta un parti di e komo se di e e e motibunan ku tin tin kosnan pasando awe. Anto esei nan ta reconociendo na Hulanda, na siguiendo nos y nan a haci un gesto di solidaridad nan yam'e y publicamente paso nan a saca patat cu nos, nan a duna nos cos cu nan a reconoce cu nos ta haciendo un bon trabou riba parti. Anto por ehempel e Anton de Kom ta un un fundashon y ku nan a lanta na nomber di e meneer aki Anton de Kom a nase ta un surinameo su tata su tata a nase katibu tabata un katibu of un hende asi nan yama katibu pero ya un hende asi esklavo un hende ku a wòrdu esklavisá. I e ta un hende mas, como bisa, mas reconoce den e historia Surinameo recien riba e tereno aki di resistencia anticolonial. Anto e un kortik over di dje ta ku, por ehempel, Kon la bira la yega kaminda ku nan hasié hopi el a bira un figura históriko ta ora ku por ehèmpel ora ku nan a disdi arest'é na Surinam pa su manera di papia splika over di e parti kolonial ku tabata ta e tempu ei pasobra esaki tabata na diesnuebe promé guera mundial kaminda e lugarnan aki ta ful kolonia di Hulanda ketu bai Surinam. Islanan aki, Indonesia, Hulanda tin nan dominá ful komo kolonia. Anke nan a bisa ku ya, boso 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 no ta katibu mas, pero si bo no katibu anto bo tin derecho di derecho riba bo pa traha anto anto pa ta pa ta demokrasia bo ta bo ta otro tipo di katibu. Si bo no katibu den kunuku Bo katibu den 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 ofisina e ora ei pasobra ora demokrasia real kaminda bo por tuma desishon esei ta hasi bo liber pero si bo no tin e parti anyway ta kom e Anton a bin den temporada ei anto la wòrdu arestá P'esei, anto sin huisio, e tempu ei nan yama bo loko ora ku bo protestá, anto nan a manera sa papia ki nan lo sera mil biaha kaba mi kere tempunan ei. Esaki ta un di e personanan ku a disidí di bisa ke kon e pensa over di e relashon ku Hulanda. Nan a disidí ser'é, despues e nan a kuminsá protestá pa lag'é liber, polisnan a tira riba e hendenan ku a bin protestá, mata dos, heridá binti piko hendenan asini. Anto nan a disidí di traslad'é bai na Hulanda, nan ta bisa exilo, exilo polítiko, exilo, nan a exil'é pa Hulanda. Anto e nan la keda, so sa kontinuá su parti su bida. Anto e nan a skibi e buki, un buki ku e tempu tabata kontroversial pasobra ta esun promé ku a disidi skibi algu kontra, publik'é kontra e sistema kolonial ku ta yama, la yama e buki ta yama Wij slaven van Surinam, Nos katibunan di Surinam. Esei buki a wòrdu skondí pa hopi aña, anto e E meneer Anno de Kom aki ta un ku a bringa kontra di skondementu di historia. Pasobra e e historia di sklabitut Hulanda, den kaso aki papia Hulanda pasobra Surinam ta kai bai Hulanda, ta Boneiru a papia nada kontra Hulanda awe. Meneer de Kom, Anton de Kom a bisa, a bringa, a lanta bisa. Kon bo ta skonde historia? Kon bo ta sigui skonde historia di esei no por pa sigui skonde e historia. Anto e ta un di nan ku bringa fuerte kontra skondementu di historia ku te awor ta tumando lugar, awor tiki tiki dor e movishon ku nan a bin Boneiru aki bo mira ku Amsterdam a publiká un buki resientemente na yüni over di sklabitut. Ta e promé Kuminsá un promé siudatnan na Hulanda dor di tur e preshonnan di lastu añanan ku Zwarte Piet, ku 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 Black Lives Matter, ku kosnan ei a poi nan bisa si si nos tambe ta envolví den koi. Anto nan a bai over pa pa saka un buki pa splika kon nan tabata envolví den historia ei. Kibera esei ta algu nos ta den un tempu awoki. Un tempu hopi importante, pasobra algo ku a wòrdu skondí pa años, pa dékadanan, ta biniendo bo. Anto nan ta rekonosé ku na Boneiru tin un organisashon òf lokual nos ta bin ta hasiendo ta yudando riba e tereno ei. P'esei nan a rekonosé, p'esei nan a aserká nos a bisa nos ku sigui e kos, pasobra tur ku nan ta yuda pasobra ta dor di trese dilanti lokual ku ta echosnan, lokual ku a pasa por yuda nos bai komprendé otro pa un dia nos por biba tòg huntu ku otro manera nos a kere, manera humano respetando otro. Si bo ke respetá mi, mi abo ke pa abo pa mi abo respetá mi, nos respetá otro, nos mester tin un posibilidat di por papia ku otro dirèkt. Sin sin bo ta kere bo ta mas ku mi of of ami ta menos ku bo, esei no por. Anto esei ta e e e lokual ku ta henter nos diskushon bai riba. Anto e meneer de kom aki ta kon asina asina na na a e Universidat di Surinam, si, Universiteit van Suriname, su nòmber nan a kambi'é na nòmber di meneer de Kom. Anto a bai asina leu na Amsterdam tin monumento p'e. Sí, anto asta ta un e úniko hendenan di koló ku a drenta den kanon di historia hulandes, ke manera di parti di e e e e e lokual ku Hulanda a usa pa material di edukashon ku su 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 historia a kuminsá wòrdu usá. Ke manera ta el a e ta un ku a a kibra barera moe bisa pa duna e hulandesnan mas posibilidat i tambe esunnan ku a nase despues di desendientenan di Surinam, di e islanan aki, di e islanan aki ku no sa nan historia, ku no haña chèns di haña nan historia pasobra e historia a wòrdu skondí. No rabia ku bo no sa. No rabia nos a papia ku bo sinti bo ofendí òf hende a rabia ku nos pasobra bo papia hopi kos pasado. No rabia. Esei no ta e problema. E problema ta ku intenshonalmente e historia a wòrdu skondí pa tene bo inkonsiente ku bo tin derecho. Derecho a duna bo posibilidat di bai para. Anto ora un derecho di mes tin tin obligashon, pero bo derechonan bo no sa einan. Obligashon kasi tur hende sa, mi tin traha, mi tin paga belasting, mi tin hasi kiko kuné, pero bo no sa ku bo tin derecho kontra ora bo traha, bo paga belasting, bo ta siudadano. Eseinan kosnan ku a wòrdu skondí pa años, pa años sistematikamente. Anto e tipo di hende nan ke bringa kontra e otro grupo di den mesun ku a ku tabata hun ku nan a otorgá nos kosnan pa nan ta e Black Archives. Nan tambe a bisa ta via nan nos haña e kosnan aki ku e Anton a duna nos un par di regalo. Anto Black Archives ta un, mi splika ke Black Archives ta na Hulanda, ta un archivo historico. Pero nan ta concentra, manera mira na Bonaire aki tambe tin hendenan a colecta informacion di locual cu a pasa den pasado y a publica nan of pasa nan den programa. Abel Black Archives ta concentra no riba cos cu a pasa. A korsá spesialmente loke a pasa ku e parti di e black perspective, lokual a pasa ku e hendenan di koló ku a wòrdu skondí, lokual nan ku ku bo no ta bai haña fásil, pasobra nan no ta pone lus den nan, no ta bisa konta e historia kompleto òf nan bisa un parti chikitu, ey manera e gai antes na kòm nan bisa ta un e tabata un komo e manera un hende problemátiko. E ta un hende ku a bringa kontra esaki. E nan yama esta komunista. Pero nan ta bisa dikon nan a hasi asini. Pasobra esei ta kon nan a skonde. Anto poko poko hendenan dor di saka e bèrdat nan bisa no, hendenan aki ta así. Nan tabatin un un komo bisa? Nan tabata oponé pa hendenan pa nos tur tin mesun derechonan. Nos tur ta mesun hende. Ta kon por bira ku abo komo hulandes tin mas poder i mas derecho ku mi? Ta esei. E relacion ta esey tur e problemanan ki ta akel te awe pasobra tin un grupo kere ku nan ta esun ku por sigui dicta anto otro no tin nada di bisa. Bon anto Black Archives mijn bek ta senta nan lokual nan ta bezig kuné continuamente pa colecta informacionnan buki, poesia y material, cine, tur soort di cos over di e historia ey, historia di hendenan color scur tambe di otro cosnan di otro comunidadnan tambe, anto. Si, anto esey ta e, esey ta e, mi ta explica un tiki cortico pasobra informacionnan ke ayuda, ayuda pa nos sa cu nos no ta nos so na Boneiru. Si, anto manera Black Lives Matter, si nos a nos a experiencia aña pasa no, Black Lives Matter cu George Floyd cu a bira un movicion mundial, anto nan nan tur a usa e gruponan aki de com cu Black Archives pa nan por a para riba pa nan sigui traha riba dje. Bon, esei ta un parti di historia importante pa sa, pasobra e cos aki ami ta kere cu nos lo bay ye pa scucha mi sa na unda ki tempo of nunca mes. Ami pa casualidad pasobra nan a dicidi di acerca nos. Ami por a conta e parti aki, pero ta importante pasobra ta parti di nos historia, pasobra Boneiru cu Surinam, Corsou, tur ta hunto un par di aña pasai. Pero si nos sigui bai mas leu sin sali ku nan aki, nos a mira nos otro komo enemigo aki un par di 50 aña sin sa ku nos tur ta den mesun bote dia, mesun kunuku, mesun plantashi. Ta gewoon ta pasa nos djaki pa aya ora ku bo un tiki ferfelu i be suña trese sungi pa pa kos sigui drai den plantashi. Bon, esei ta e parti di e obsekionan of e aserkamentu di gruponan na Hulanda ku ta rekonosiendo nos na Boneiru aki ku no besi kuné i a bisa nos sigui hasié, sigui, nan ta sostené nos. Bon, tambe nos a meet ku of nos a tin bishita di un algu internashonal e yama Greenpeace. Extraño ku tin tur hende nan interesá den Boneiru awoki, pero ya, tin interes den Boneiru. Greenpeace ta un ta un organisashon, un NGO, ke un organisashon meskos ku nos, ku tipo organisashon meskos ku nos, ku tin ta mundialmente konosí. Hopi hende tende Greenpeace, nan tin ofisina den 55 pais na mundu, pasobra nan ta algu ku riba nivel mundial nan ta nan ta Ya, nos ta yama nos aktivistanan tambe un tipo aktivistanan ta ku ta wak e parti di komo bisa di ambiente, ambiente òf si e parti di naturalesa òf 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 un manera di biba. Nan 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 meta òf nan moto ta sigurá e abilidat di mundu pa sigui persevá bida den tur su diversidat. Ke men nan nan lema ta hopi fuerte, hopi profundo. Anto aiden den partinan nan ta nan desde bin Boneiru tambe pa bin wak bin bin kombersá òf wak bin hasi entrevista nan wak kon kiko nan òf kon nan ku nan por bin ki banda tambe. Anto nan tambe nan sistema ta meskos hopi meskos ku nos, nos ta gewoon akshon. Akshon, aktivista akshon, akshon bisa koke nos guste, nos a papia, nos a para p'e, nos a traha bòchi, nos a skibié, nos a hasi kiko pa pa haña sa ku tin algu tin ku wòrdu papia over dje, diskutí over dje. Naturalmente no nos a cambia nada, pero nos por trece dilanti si, pa bira un discusion pa bin pa bin papia over dje. Ta mescos no papia over Nacionnan Uní pa un par di aña era cay cay flauw, pasobra nos a papia sin stop. Awe wak con Nacionnan Uní ta den boca di tur hende riba e islanan aki, hasta nan a skibi carta na Nacionnan Uní, nan a manda hende Nacionnan Uní, hasta nan e manera splica den den e cos, hasta gobiernonan a. A bai sna leu pa paga pa abogado internacional skibi keho na Nacionnan Uní. Esei nos tur a nota aki di over di esei ora ku Hulanda mester a raporta over di discriminacion racial nan hañ'é ku tin nan hañ'é kontesta pregunta kiko e hasiendo na e islanan aki. Ke mende ta dor ku nos ta pèrdè forsa ni pasenshi ni Nada, nos a sigui, anto dor esei bo por haña kon nan ke pasa, pero si nan a bisa ay bo sa loko, bira politico of loke sea anteori pa nan skucha bo, skucha kua politico, politiconan a mira te nan hasta rabia e dia nan ke mira so nan bisa ku nan nan kon nan ku nan papia e nan a primiti nan ta haña nan, pero kon. No por haña nan ku bo tin nada di bisa, bo tin bo tin bo tin outonomia, bo tin nada. Ta ta simplemente ta ahí nan e problema ta. Bon, Greenpeace, Greenpeace ta a bin Boneiru, pero Greenpeace ta algu mundial. Anto ya, nan parti ku nan ta konsentrá dje oki maria parti ta e parti di E yama global warming, pero nos a bisa nan, na komishon a bisa nan ku ya, global warming ta algu pa henter mundu, pero na Boneiru aki tin un problema mas grandi. E problema ta e boneriano ku a wòrdu kitá for e kaminda, su kultura, su manera di biba, tur kos a wòrdu trapá, kitá. Señor Basay a mustra kon asta kon nan a kita e nòmber Boneiru for riba mapa mundial. Si ora bo bai buska online wak riba atlas, nan a manda atlas otro tempunan, pero bo por bisa bo por search wak. Google unda kua lugá keda, kaminda Boneiru no ta RCT mas, no ta aparesé mas. Pariba Boneiru tin un lugá, no, pariba Kòrsou ta tin un lugá ta yama Boneiru, antes riba mapa, awendia e lugá yama Boneiru mas, e yama Caribisch Nederland riba mapa mundial. Kende tur hende kere ku ta na Boneriano, ku loko nos a papia, bai wak! Ta ku loko nos a papiando. Esei ta kosnan ku istanan organisashonnan di Greenpeace ku ta bringa pa mantené evitá ku wak pa hende por keda biba trankilo, wak pa pa tin pas, pa no tin violensia, pa no pa yuda ku desarmamentunan. Tambe un parti di nan mishon ta pa promové energia sostenibel manera awa, solo, bientu. Awor bo a komprende dikon Bonaire hopi interesante awendia, no? Kiko nos tin? Hopi awa, laman grandi, solo. Pan kaba e dianan aki solo so kalor tambe. Anto ora solo kalor bai tin bientu. Ke mai tur e kosnan ku ta e base di sistema di pensa moderno kon nos ta atende ku energia, Bonaire tin tur. Awor tur hende bisa Bonaire pober, Bonaire bashí, Bonaire no tin nada. Anto imagina te kosnan ku ku mundu a a konsentrá riba dje pa wak kon bo ta krea energia, kon nos tin sigui bai den den futuro ku energia, Bonaire tin tur ku nos a bisa e na ta tabata nada ku Bonaire ta tin pasobra Bonaire ya ya tin laman pero ya ke nas ku laman piska so nos a piska ku laman biba pa dje òf solo kima tur dia kansa mi biendo supla stroba pero nèt e kosnan e kosnan. Ku energia mundial a bai konsentrá riba dje, anto esei den kaso di Greenpeace ta konan ku nan lucha pa promové. Awor na Boneiru sora ku nan a bisa ku nan te usa energia duradero a Boneiru, nan a bin molin di biento, nan a bisa bo ku nan a bisa no bisa bo, nan a bisa nos, vota pa nos, anto nos a sòru pa boso haña energia alternativa duradero. Ku koriente ku awa lo baha, anto nèt kontrario nan a us'é pa pa choká bo, horká bo, horka nos tur, hisa kon nan matando i sigui hisa nan te awe nan hisa bai, anto kaminda tur e kosnan ei ta e kosnan ku ta e kosnan ku ta e fuente di e e sistema pa energia moderno. Anto nos a sigui paga mas tantu sèn na koriente ku awa ku otro islanan rònt di nos aki. Kòrsou pa ku papia mes sigui bayuenta paga mes tantu koriente ku awa ku nos a pagando. Kaminda nos tin tur e konai. Kaminda hende tin un un gochi masha straño pasando ku Boneiru, pero esei ta e tema djawe. Pero komo a splika ku òf nos papiando riba e. E akontesimentonan nos ta tin, interkambionan nos ta tin i den kuadro ki Greenpeace ta un ku nos a papia kuné, anto nos ta papiando riba e aspektonan ku nan ta para p'e, esei ta un nan ta para p'e, pa energia di awa, sol i bientu, i mundu a pensando tambe. I tambe e parti nan bisa tene kuenta. Pa nan nan ta bringa pa pa no hisa e volumen di sistema consumi consumi of consumo of ya consumo ta un cosa hopi amplio pero laat mi proba hacié sim den un manera simpel so e tema tampoco pero ya tin cumpra koop pa bo come cu biba pero. Den bo bo tin siña biba den bo posibilidatnan, loke ku bo tin. Ke bai no bisa kuma kontra desaroyo, tin bisa kontra desaroyo e ke pa bo no bai destruí mundu pa bo biba, pa bo kere ku ta algu nesesidat bo tin, anto destruindo mundu. Esei ta nan manera di wak, anto un kos nan brinkando hopi dje ta kontra e sistema di GMO, ta e genetic modified sistema di krea krea kuminda. Nan ta tambe nan a bringa nan ta bringando hopi kontra dje pasobra nan kere di bo bai kontra naturalesa anto e naturalesa tin manera ku bo por stòg e sigui wak kon bo biba pero sierto kos tan Greenpeace ta bringando p'e pero den nos kaso. Ya, nos a no a kai sigurá lo ke sigui papia ku nos, sigui wak lina klase, pero nos a un punto nos tin wak ku Boneiru tin un problema mayor ku e e komo mi bisa e e bida ke diversidat ke boneiano tabata tin e manera di biba ke ta tin ta na peliger. E bida di boneiano na peliger di eksistensia. Sí, esei sa Save the Bonairean, Salba e Boneriano, e Boneriano nativo. Esei ta e mester ta e proyekto. Wak kon no por skapa lokual ta na kaminda. Bo ta bisa papia papia, pero a papia asina ki hopi hende kòrda mi a kuminsá splika ku mas ki dies aña pasá òf dia mi a kuminsá papia na radio. Kiko mi a mira? Tur hende a bisa no, kiko kiko kua. Anto awor nan a ripará ku. Enton e bis'é, Statisticamente, CBS a proba cu e Boneiano a bira minoria, menos cu 40% di e poblacion, esey ta mayoria. Kende cu e caso no ta papia. Banda esey, locual a bisa kico te pasa, a bis'é na adelanta, e Hulandes bin e bisa boso no por ocupa e trabounan ey. Nos tin sensi! Nos ta bin haci esaki si, pero boso no por hacié. Awo awe nos a mira kon tur e posishonnan, tur esnan ku ta bira loko den otro papia, kon nan kitando nan rumannan, famianan, konosínan òf nan mes, e posishonnan e pone hulandesnan òf otro hendenan ku no ta nan. Esei no bin ta splika, esei ta kosnan ku nos ta purba splika, spièrta, pero e problema nos a sigui hasié pasobra nos a sigui kere tin un solushon, e solushon nos a sigui busk'é kaminda nos ta bayendo direkshon Nashonnan Uní pasobra esei nifiká ku propio gobernashon nifiká somewhere bo propio hendenan mester den posishonnan bèk. Te nos a mira un posibilidat di bin bèk wak ku nos por bringa e kos aki. So òf si hende bisa no a masha bon asina aki awor lo masha bon pero bo yu ka bai studia bo yunan bo nietonan e ta masha bon pa nan. So paskiko nan a bai studia, paskiko nan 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 tin nan tin nan tin komo bisa nan tin perspektiva, nan tin futuro. Paso e futuro a wòrdu okupá ku esunnan ku a kere ku boneriano no por i no mester. Awor ta Caribisch Nederlander ta esun ku tin tin bira e manera di biba, no manera di Boneiru. Awor tur esnan nos tin rosea, nos a sigui wak ta ken ta ken. Bon. Esei ta e parti. Mi ta mi ke sa mi ta pasa un kos, mi ta bai over na otro parti. Mi ta pasa un video di ku nos ta tin un kombersashon ku Knops, Timo Knops a bin Boneiru prome biaha, pa mi kaba e parti djawe tardi kuné. Anto e komishon djawe tardi a pasa un video ku nos tin un komishon ku señor Knops. Ken no kòrda, no, ken no sa ken ta Knops na Boneiru òf na Antias? Tur hende konosé Raymond Knops? Awèl nos tin un kombersashon kuné dia ku el a bin Boneiru promé bia. Anto, anto nos ta, nos ta ripitié anto despues nos ta komentá un rato over di dje tambe di e kombersashon i kiko ta e situashon awe. Por? 65% van de bevolking heeft in 2015 nee gezegd, afgewezen deze staten dat op hun is neergelegd. En dat is de basis van al onze problemen. Dus ik begrijp dat we over wegen hebben en die soort dingen. Dat is naast het fundamentele basisprobleem, of basis dat we als volk verkeren, dat we onze recht op zelfbeschikking, recht op zelfbestuur, recht om zelf te beslissen aangehuisd. Wij in Nederland zijn geïntegreerd zonder medeweten, zonder toestemming van het volk. En dat is de feiten, want in 2004 was de referendum een open keuze, die zou ingevuld worden. In 2000 is toen ingevuld door de politici, en dat is het probleem. En de politici het recht van zelfbeschikking is niet aan de politici, niet van Bonaire, niet van Nederland toe behoort, maar behoort aan de bevolking. En de bevolking heeft telkens de, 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 de integratie, dat was nooit een keuze geweest, afgewezen. En nu willen we allemaal doorgaan, opbouwen op iets dat illegaal is en dat nooit door het volk is. En dat is ons grootste probleem. Uh, naast de andere problemen dat over gesproken is, maar dat is het fundamentele probleem. En daar is wij als mens over afgesproken dat wij gelijk en vrij zijn in onze, in onze uh, relatie met elkaar. Dat is toen afgesproken in 1945. Heeft Nederland als um, een van de Funders van de Verenigde Naties heeft dat afgesproken getekend in de Verenigde Naties. Dus daar staat ons probleem. En daar moet een oplossing voor komen. Anders zullen wij nooit gelukkig zijn als volk. Dus als wij met een groep praten, dat stelt de bevolking niet voor. Dat stelt de bevolking. De bevolking heeft 56% zijn niet mee eens. Dus de gesprekken die we hebben gehad, kunnen goed zijn geweest. Maar de volk heeft toen gesproken, dat is wat wij rekening mee moeten houden. Met de stem van de volk, echte stem van de volk. Dus dat is mij. We hebben een green paper in elkaar gezet dat alle gegevens bevat, legale gegevens bevat, wat ik nu over praat. Want de meeste Nederlandse bestuurders blijven opbouwen op wat ze gehoord hebben. Maar de feiten zijn anders. Niet wat u bijvoorbeeld een politie hier vertelt, want de politie wil door. Nee, Ik ben hier de afgelopen 2 dagen geweest en ik heb met heel veel mensen gesproken. Nog lang niet alle mensen, dus blij dat ik ook met u kan spreken. Ik maak ook mijn eigen beeld op. Dus ik heb te maken met politici die democratisch gekozen zijn in ons bestel. Die vertegenwoordigen de bevolking. Als de bevolking vindt dat die politici niet de goede standpunten hebben, dan kunnen ze kiezen op andere volksvertegenwoordigers. Zo, in dat bestel leven wij. En zo is ook in de tijd in 10-10-10 dit tot stand gekomen. En ik ben hier vooral om ervoor te zorgen dat de bevolking van Bonaire het beter krijgt. Dat wil ik graag samen doen met het bestuurscollege. Die hebben natuurlijk eerst de verantwoordelijkheid met de eilandsraad. Die zijn gekozen door de mensen hier. Dus volstrekt democratisch. En dat zijn mijn gesprekspartners. En uiteraard heb ik ook de afgelopen dagen met allerlei maatschappelijke organisaties gesproken. Dat zal ik ook blijven doen. Want ondanks dat politici de vertegenwoordigers zijn van de bevolking, is het ook goed om met de bevolking zelf te spreken. Met allerlei geluiden die daar zijn, allerlei meningen. En de reden dat ik zeg dat wij 10-10-10 niet ter discussie gaan stellen, is omdat het indertijd democratisch besloten is. En dat een nieuwe discussie daarover de bevolking, en dat is voor mij het belangrijkste, de bevolking van Bonaire niet zal helpen op de korte termijn. Dan krijgen we weer een hele discussie over institutionele verhoudingen. En dat doet niets af aan het feit dat ik u volledig respecteer. Zoals u dat ook wederzijds doet, denk ik. Daar kunnen we verschillende opvattingen over hebben. Maar ik denk dat het weinig zinvol is voor de mensen hier om die discussie te gaan voeren. Omdat we dan ook weer spreken met andere openbare lichamen, met de landen, met afspraken die in de tijd gemaakt zijn. Dan trekken we een hele doos van Pandora open die de bevolking niet verder zal helpen. Dus dat is de reden dat ik ervoor gekozen heb. Voor mij is 10-10-10 een gegeven. Ik was daar in de tijd niet bij betrokken, u wellicht wel. Maar is een gegeven waar we nu op voorbeduren om proberen de praktische problemen die er zijn, om die op te lossen. Maar ik ben blij dat ik ook kan spreken op mijn korte bezoek hier op Bonaire. Ik zal uw rapport lezen. En ik respecteer elke opvatting die anders is. Dat hoort ook zo. En ik vind het ook een mooi voorbeeld van democratie dat u die afwijkende mening hier kunt laten horen. Die afwijkende mening van wat ik in het bestuurscollege en de eilandraad gehoord heb. Dus heel veel dank daarvoor. Dat klopt, meneer. U hebt helemaal gelijk dat ze afwijkende mening hebben. Nou, ten opzichte van u af- Ja, klopt dat helemaal, maar ze hebben ook afwijkende mening ten opzichte van de bevolking. Want er zijn 2 verschillende trajecten, no? Bestuurder kiezen en zelfbeschikking en keuze zijn verschillende dingen. Daarom behoort het niet aan de politici. Daarom, omdat is, ik begrijp volledig dat ze ons verschillende mening hebben, omdat het niet aan hun toe behoort. Dus daarom zou ik, ik geef u een advies om het beter, u wil helpen, zegt u, om beter te helpen. Het zou goed zijn dat u het geschiedenis ingaat waar het fout ging. Want we bouwen, is er, we bouwen op een, op een moerasgrond, we bouwen iets dat illegaal is. En dat gaat niemand helpen in de toekomst. Je ziet het, 7 jaar later, nee, nee, bedoel, nee, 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 7 jaar later is de bevolking steeds ongelukkig. Niet ons alleen, de andere eilanden. Dus dat is een gegeven. En wat dat gegeven zou ik aanraden, laten we niet verder discussiëren, zeg het, want je weet het niet, je weet niet de voorgeschiedenis. Dit helpt een beetje voorgeschiedenis een beeld te krijgen. Ik bedoel, de legale basis zit een beetje hierin verwerken. Dan hoef je zelf niet al die naslagwerk te gaan doen, dat is veel werk, weet je. Maar we hebben het gedaan. Als je dit kan lezen en dan kan begrijpen, dan kunnen we misschien een andere keer een betere discussie hebben daarover. Want dit discussie hebben we echt alles voor gegeven om te houden. Wij houden ook net zoveel van Bonaire, dat we alles hebben opgeofferd voor dit. Dus dat u weet, we zijn Bonaireaan, en Bonaire is van, Bonaire is van de Bonaireanen, ja? Bonaire belongs to Bonaire people. Dus daarom sta ik hier, voor geen andere reden. Dat u weet. Dus dat is mijn enige motief, mijn enige reden. Dank u wel. Dat is hartstikke mooi. Dank u wel. Sí, maar zij het daar, we zijn reflection. Nos Señor Knops. Señor Knops awor ki ta conoce riba tur isla y Antillas. Ta e un di e como bisa e man e gobernantenan Holandes cu a haci un trabou tremendo pa Hulanda. Si, e ultimo añanan ku pasa te ainda e ta ta hasiendo pasobra anke ku nan a vota na Hulanda mi sa kuantu luna pasa nan a vota to tur hende kòrda ki dia nan a vota te ainda Hulanda tin gobièrnu pero ainda Knops nan a hunga ròl ta nan a sigui manda ki mishi un hende na Boneiru òf islanan ke hasi algu riba un sino masha dia Hulanda bin kuminsá kuantu militar ku ken tuma tur kos Pero na Hulanda si, nan a vota den gobierno te awe. Hende sa esey, hende nan sa esey of ah no con aki no ta papia na noticia na Bonaire berdad no con nos no sa esey no sorry. Lo cual nos sa si con e politico na Bonaire corupto ken haci cua ken haci kico pero tipo cosnan over di Hulanda nos no tin mag di sa na Bonaire. Pero anyway ben bek riba Knops. Mi te tempo cortico pero otro bia nos sigui papia over dje tambe kere of ya. Knops a bisa, boso a scucha ke di? A bin pa yuda Boneiru. Knops a bayendo anto di nos a bin drecha caminda. El a bisa ancora 2018 y nos a drecha caminda no bin haci kico. En e caminda ke coy mas facil pa drecha nan por drecha. So caminda pa drecha e facil. Esei ta nan intencion pa drecha kiko? Yuda. Esa la bisa nos ta yuda. Na lokual nan hasi yuda kita tur hende for e puesto na islanan di Bonaire. Esei si nan hasi bon. Tur hende ku ta tin algu haber ku boneriano òf lokal a wòrdu kita for e puesto i pone otro hende di otro nan hendenan. Anto e kosnan ku nan a bisa nan lo drecha ei, ainda nan studiando nan, splikando nan, trahando rapòrt, trahando tur kos, dia den dia afó, pero si wende si wende bisa kiko nan a hasi, laga nan bisa, pero esei ta mi punto, mi punto ta kaminda mi a splika ku lokual ku boso bezig kuné lo tene tur e pueblonan aki infelis, nan a bisa fe di, no ta nos so. Boneiru so, wak otro islanan. Anto awe, mira kon na Kòrsou tin diskushon masha grandi mes over e knòp ku su koho. Sint Maarten, Sint Maarten a bai den hasta den Nashonnan Uní ta reklamando. Anto ki dia un di e un di e mandatarionan prinsipal di Sint Maarten a a bisa a duna, no a duna boka, komo mester bisa, a atmití públikamente. Forsa nan forsa nan firma. Bou di menasa nan a firma. Anto kon nan a firma ilegal. Anto Knops a papia masha bunita. Nan tur hende ora yeba nè, tur hende masha nechi kuné. Asta bai mondi, bai yuana, traha sopi, saka potret ku un militar abusador di pueblo. Pasobra, si, pasobra bo obliga hende bo menasa pa firma ku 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 nan bisa ku ta ku tin caracteristica ilegal bo ta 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 algo bon bo haciendo. Ya, naturalmente e tira nan mata pasobra e ta militar tambe. Knops ta un militar, kòrda bon, Knops ta un militar ku a bringa den guera. Ya, na si tur hende por ta militar, pero ora bo mira na su manera di papia e bira onsportief masha rapido, bo el a bira kasi bira onsportief, pero mi keda trankil ku ne bisa si si awel bo sa, bo sa bo historia, awel ki nos tin papia, tin a bis'é, si no mi ke papia pasado paso mi sa, asina nan style ta, asina nos a start e programa awe, ora ku nos a papia over Anton de Kom, ku a bisa mester saka e historia bek, paso si no e hulandesnan aki nunka ta bai komprende nos. Nos a kab'é kamin Knops a bisa, No, mi sa kiko a pasa promo dies dies dies, mi sa ku nai, pero ami ta ami ta dal bai. Awel, bo a dal bai, wak kiko a pasa ku Boneiru, ku Sint Eustatius, en e papia, Knops di e papia ku e e gobièrnu ku pueblo a skohe. Kiko lo hasi ku gobièrnu ku pueblo a skohe na Sint Eustatius? Pasobra ku gobièrnu di Sint Eustatius ta papia un kos, ken ta keda skucha? Wel si e abusadornan manera Knopsnan aki ta y nos tin bis'é y nos tin sigui papia over dje pasobra ta eynan e solucion ta. Bon, danki pa scucha nos programa y nos ta ey bek djabiana atardi cu un programa similar. Pasa listo tardi. Chau chau. Hunta y guia pa nos lidernan di turno. Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.